Grupo di studiantenan di EPI di e Facultad di Salubridad y Cuido a termina nan estudio cu exito. Nan ta cla pa drenta e industria di cuido awor, sea pa bay traha na hospital, na laboratorionan of na un cas di anciano. Minister di Salud Publico a efectua e ceremonia di huramentacion, den cual tur e graduadonan a priminti cu nan lo traha na bienestar di e pashentnan. E ceremonia oficial a tuma lugar na scol mes, pa cual e graduadonan y nan famia a keda masha contento cu e paso importante cu e hobennan aki a tuma den nan carera cu ta apenas cuminsando como enfermero. E formacion di e hobennan aki ta bin no door di un hende so of un grupito so. E ta un colaboracion entre diferente partido. Ta e persona mes cu kier bay dilanti, su famia, e trabou cu ta yuda, plus e scol, ta logra forma e muchanan aki pa ta ya cla pa bay eherce e trabou bunita, locual ta e trabou bunita di yuda bo ser humano den forma di verzorgende of como verpleegkundige. Dus un biaha mas mi ta felicita nan, mi ta spera cu nan por yuda mi persona tambe como Minister Salubridad pa asina hiba salubridad mas dilanti. Gobierno a gradici tanto hospital como e Fundacion Saba cu ta aporta grandemente na e estudio di e hobennan, brindando nan oportunidad pa core stage cerca nan durante nan tempo di estudio. Di e forma ey, for di adelanta caba, e hobennan mes por scoge unda nan lo kier bay traha ora nan gradua. Mester bisa cu tin un scarcedad grandi di enfermero na Aruba, pa cual ta urgi hobennan pa sigui un estudio den e facultad di cuido pasobra trabou ta casi sigura.